Malawi Brief. Mutsiku la lero ndimafuna ndikutengeni nkhani imene ichitike lero ku nyumba ya malamulo ku parliament, pamene aphungu a nyumba ya malamulo amaliza dzulo kulumbiritsidwa kuti nonse pano akuyamba kutumikira dziko la Malawi komanso kutumikira mu ma constituency awo amene adasankhidwa pa 16 September kuti akhale aphungu a nyumba ya malamulo kudera limene iwo akuchokera. Komano nkhani imene ndifuna ndipereke lero ndiyo yakhuza ndi ku parliament kumene lero kuli ntchito yaikulu kusankha speaker wa nyumba ya malamulo komanso woyamba kwa speaker wa nyumba ya malamulo komanso wachiwiri kwa speaker wa nyumba ya malamulo. Koma ndisanamalize kapena ndisanafotokoze nkhani imeneyi ndimafuna ndiyamike anthu a mzinda wa Lilongwe. Lilongwe mwina ndikuzanena kuti kunabwera nkhani ya sesa Lilongwe sesa. Panapa Lilongwe it's a clean city. Ndikamanena kuti clean city sindikuyankhula ku nkhani ya dzinyalala koma ndikuyankhula ku nkhani ya dzigawenga zimene zimasowetsa mtendere mzinda wa Lilongwe, zimene zimapangisa kuti Lilongwe anthu azichita mantha kufikako. Koma Mulungu ndi wadongosolo chifukwa mmene zikuchitikira zinthu zakezi automatically things zingochitika tu zokha mopanda kukakamiza. Anyamata aja amatchuka ndi nkhani ya dzikwanjaja pano mmene ndionera pano ali muchikeji ngati njoka za ku zoo, azitsekera muchikeji moti simuyenda mumzinda wa Lilongwe nkumani munthu atatenga chikwanje kamene atavala mask ena ka black kunkhope kumaopseza anthu miles. Lilongwe city is a clean city now. City ya Lilongwe is quite and normal. People, they are doing their works, businesses freely without anybody kwadzidzimutsa kapena kuwapa samantha. Never shaken. People, they are doing their own things freely. Congratulations DPP, congratulations Malawi Police Service, congratulations the Commission of Malawi Police Service. Chifukwa izitu zachitika chifukwa ati anthu amene asankhidwa maudindo awo amadziwa chimene akuchita. They are working in a professional way. Mzinda wa Lilongwe unali pa chiopsezo. Even ine anthu ambiri adiboti pasita shumba mulipo momuno mu Lilongwe muchita kuoneka chonchi ndimachita kusowa kumazemba kuti koma ndikangokumana ndi bambo Pakhamisa, kangokumana ndi bambo Munlo, kangokumana ndi Zangazaba. Mwizo kanga uli neyo mwina ndili ku South Africa ndiye passport yanga inapanga expire kumachita kuyenda mozemba munthu dziko langa lomwe. Koma guys munagwira ntchito kuchosa Faraoja ndi anthu ake. Enafe zikadativuta. Koma dzulo anthu amulandira Professor Arthur Peter Mutharika mu mzinda wa Lilongwe peacefully mopanda dziwawa. Dzulo anthu ayenda kukafika kumanyumba pawo. Palibe amene tamva kuti wakhapidwako ngati mmene zimachitikira m'mbuyomo. Palibe. Anthu adzipanga misonkhano yawo momasuka mzinda wa Lilongwe. Anthu adzigwira ntchito zawo momasuka. Si mzinda wadzigawenganso ndi mzinda wa hole, wa anthu oyera, wa anthu opemphera. Mulungu watimenyera nkhondo ife tili chete. Chichewa chimenechi amachikonda kwambiri. Chapter chimenechi chili mu Bible book la Exodus chimene honorable the vice president of the Central Region, Honorable Alfred Gangata, amachikonda kwambiri chapter chimenechi. Ndipo tinenetse pano kuti Aigupto amene munkawaona aja simudzawaonanso. Nditsindike mawu amene akhala kuyankhulidwa mbuyo monse mu nthawi ya kampeni kuti MCP sidzakhalaponso ndipo ndizoona. Izi ndi zoona. Pofika chaka cha
2026 kumapeto kuti kulowa chaka cha 2027 amene mukhalepo ndi moyo mawu anga mudzakhulupirira kuti simudzamvanso dzina loti Malawi Congress Party, Malawi Congress Party, Malawi Congress Party. Ndipemphe akuluakulu aboma amene mumadziwa za malamulo, ndipemphe a Frank Mbeta amene mangosankhidwa kukhala oyang'anira za malamulo mdziko muno, kuti muyang'ane kwambiri modekha dzina loti Malawi Congress Party. Silikuyenera litamakhala pa Malawi Congress Party ngati dzina la chipani, chifukwa likonse ngati kuti dzinali ndi dzina la makampani ena aboma oti silingasinthike, pamene chipani mudziko lina lililonse lapansi pano palibe dziko limene limagwiritsa ntchito chipani chimene chimagwiritsa ntchito dzina la boma. Malawi is a government name, not a party name. Let me repeat this. Honorable Frank Mbeta amene masankhidwa kukhala Attorney General, tafufuzani bwino dzina la Malawi Congress Party. Malawi lisapezekenso, lichotsedwe. Limenelo linachita nthawi ya malemu Dr. Kamuzu Banda kuti chipani chimodzi pachatu ankangopanga zimene akufuna. But now you can see very strictly kuti Malawi Congress Party is a name of the party. Zimene sizikuyenera zichitike. Pamene okhala zinthu zoyenerera zimene zinthuzo chinakhazikitsidwira kuti chikhale Malawi. Malawi is the name of the country. That's all. Ngati pali institution yokhuzana ndi boma chabwino kuti Malawi Congress Party, koma si department iliyonse ya boma. Choncho MCP ikhale chipani choyima pachokha, dzina la Malawi lichotsedwe. Immediately from now muyambe kufufuza zimenezi ndipo mpeza kuti zimene ndikuyankhula basi ndi zoona. Mdziko muno muli zipani zambirimbiri. Muli DPP, sinayambe ni Malawi. Muli UDF, sinayambe ni Malawi. Muli PDP, sinayambe ni Malawi. Muli PP, sinayambe ni Malawi. Muli Afford, sinayambe ni Malawi. Muli NDP, sinayambe ni Malawi. Muli REF, sinayambe ni Malawi. Muli UTM, sinayambe ni Malawi. Muli zipani zambirimbiri zinazopanda mifunda kunena kwa cheya, sinayambe ni Malawi. Choncho the name of Malawi is a strictly and protected name in this country. Zimene likuyenera kukhala ndi Malawi ndi dzina lokhala lili ndi dzina la mpingo. Basi choncho Malawi ndi dziko loyima, ndi dzina loyima palokha kuteteza dziko. Choncho chipani sichikuyenera kukhala ndi dzina loti Malawi unless bungwe lonse likhale likugwira ntchito ndi boma, likhoza kuyambira ndi Malawi. Mwachitsanzo nene kuti Malawi Freedom Fighters, sindati bungwelo likugwira ntchito ndi boma la Malawi, ndipo bungwelo lili mu Malawi. Bungwelo lonse likuyimira a Malawi, silikuyimira maiko akunja. Likhoza kukhala dzina chinthu cha boma. Mwachitsanzo ndalina za Malawi Freedom Fighters, kuli Malawi Police Service, kuli Malawi Prison, amene ni ma department aboma ndizotheka. Mwanoti chipani never. So zimezi ziyambe kusintha ndithu pamene tikusintha maofesi aboma kuchoka ku mzinda wa Lilongwe kupita ena ku Zomba, ena ku Blantyre, tionesesa kuti dzina la Malawi Congress Party lisinthe. Sitikufuna chipani kutenga dzina loti Malawi. Mawu amenewa ndayankhula, ndapempha kubomako. Ubwino wake ineyo Pastor Shumba ndili kuboma komweko ndiye zitheka. Tinkanenatu tsiku linake nthawi inake kuti matu zinthu zizasintha, ife tizakhala boma, tinkayankhula mbuyomu ndithu. Lero ndi zimenezo tayamba tukulamulatu. Haya Pastor Shumba alamula ngati akulamula ngati boma la Malawi.
flag yawo ya Malawi ili pa jacket pa Pastor Shumba, flag ya Malawi ili mgali moto pa Pastor Shumba. Ndiye mukufusa kuti akulamula ngati ndani? Who are you? Inu mungomvesa zimene tikuyankhula ifezi ngati anake amene tikulamula dziko lino. Eto. Wina alira walira kale. Ya. Chimene mafuna kuyankhula ku mtundu wa mlanjonera kuti zigawenga zimene zimazunza anthu mu mzinda wa Lilongwe kumatenga Lilongwe ngati kwawo kwa mawo, kwawo kwa atate wawo, zikupita pang'ono. Tayamba kugwira tiwana tija kumatifinya pang'ono, tikufuna mpaka nafike poulula. Nkhani imene ndikhale nayo chidwi kwambiri ya Malawi, dziko lonse mumve, kuyambira ku Nsanje kukafika ku Chitipa, nkhotakota kukafika ku Mchinji, mundimvetsera Malawi nonse 21+ million. Nena kuti ine ngati Pastor Shumba ndikhala very strict kwambiri kuonesa kuti boma sili kuzengereza nkhani ya kuchikangawa, nkhani ya ifa ya malemu Sawo Silima, Maisha Nilu Muluzi, mzimayi ujiwendesa ndege ndiye na onse achinalapukeni onse aja. Tifufuze, tidziwe chilungamo ndipo chipezeke. Tithokoze kwambiri Malawi kuti ndinodekha mumatimvetsera panopa kafukufuku ali nkati tayambapo ndithu wapansipansi kuti tipeze poyambira. Ndinakambapo nthawi nake kunena kuti kafukufuku amene bungwe imene lizakhazikitsidwe lochita kafukufuku za nkhani ya ndege, ineyo ngati Pastor Shumba ndidzakhala momwemo. Chifukwa chani? Ndinu mboni wina wa zinthu zimene zinachitika ku Chikangawa. Ndinapitako. Ngozi yaitangochitika mazimalemu onse achadalowa m'manda. I went ku Chikangawa. Ambiri ainu minazo mboni. Mulandona ndijambutsa mavidiyo ambirimbiri aku Chikangawa. So I met with some other people amene anali around. Amene anaona koma anafuna kusaulula chimene anachonacho chifukwa cha mantha amene anali nawo, chiopsezo chimene chimawachitikira. So I met them. Ndinamva zina zimene zinali zokhumudwitsa. Anthu ena amene anali kumeneko ndi amene panopa agwidwa ali m'manja mwa polisi. So tidziwano chilungamo tikayamba kufufuza. Commission of Inquiry ikakhazikitsidwa, mudziwano chilungamo tsopano chenicheni, ndipo tikhani Commission of Inquiry imodzi yokha basi idzafotokoza china chilichonse. Tipemphe a Moses Kunkuyu kuti tisamalire bwino black box jamanera kuti akusunga ku nyumba ya chifumu. Tifuna ndithu mosachita momwemu kuti tipeze so ma information ena ofunikira. Koma ngati sipezeka a Moses Kunkuyu muli m'madzi sakubiseni. Tikufunaniso ina Valentino Phiri jamunkati ndege nagwa gokhwitima. Muzati fotokozereso bwino ku mtundu wa Malawi mujamuma fotokozera mwathamo pa MBC radio, pa MBC TV, kuna kuti ndege asilikali athu akulephera kufikira chifukwa inagwa gokhwitima. Muzayankhuleso chifukwa inu siku munkakumbukira ngozi imeneja ndi a president anu achakwera munakafika gokhwitima kuja mosavutikira. Koma asilikali anu analephera kukafika gokhwitimako movutikira. Tifuna muzati fotokozerenso bwinobwino kodi chimene munkayankhulira chimenechi mwa matama munkona ngati dziko limunalilenga ndinu kapena nalenga ndi chauta. Tifuna tidziwe kuti chimene chimapereka mphamvu kwa chakwera kumapereka mauthenga after 6-7 hours chinali chani? Munthu mwana wake wasowa kapena kuti mphwake wasowa mwadzidzidzi nkumadati Amalawi dekhani pangozi tikadekhe nkumalesa ena kuti apite ku Chikangawa kwa anthu wamba kuti ayi musapiteko kuli asilikali okha. Kodi pangozi so timalesanaso kuti inu yayi kodi amene amapeza zochitika za makhala asilikali yekha basi? Tifuna tidziwe chilungamo chenicheni cha nkhani imene ya Chikangawa. Ndiye ine ndiziyankhula pafupi nkhani ya Chikangawa imene inachitika pa 10 June 2024 ngati sindikulakwisa, ngati si 25 ngati si 23.
zimandichulukira mutu pangamo koma ndi 2024 yomweyi mu June. Choncho Malawi ikhani cheru kuti chilichonse chikuyenda mwa nomo. Maofesi aboma akugwiritsidwa ntchito koma si onse, ena akukonzedwa ngakhalenso manyumba ena aboma. Ena akudandaula ayi president sakuyenera azigwira ntchito kumagwirira ku nyumba kwake. Ayi, ntchito za boma zikuyenda akuluakulu, dziko likuyenda. This coming Friday chimanga chiyamba kutulukira mdziko muno, anthu alandire asafe ndi njala. Ndalandira malipoti ena dzulo amandifunsa kuti Pastor Shumba tatifufuzireni pa ndandanda wa maboma amene achulira kuti kuli njala yandiwe yani. Boma la Chiladzulo silinachulidwepo, kumenenso kuli njala yapwe. Kodi a president anthu amene anawasankha kuti achite kafukufuku wa njala mdziko muno mu maboma, boma la Chiladzulo analisiyiranji? Ndiye ndikufuna ndiyankhe, chifukwa dzulolo sindinayankhe chifukwa cha mabize, komanso ndikanayankha mwina kwa funso lokhala limene linabwera ndi munthu mmodzi, pamene mafunso mwina amachokera kwa anthu ochuluka. Ndiye ndiyankha on behalf of the majority kunena kuti iyo ndi phase 1 imene anena president, kunena kuti chimanga chikangofika tiyamba kugawa maboma 11 oyambilira. That means chimangacho chigawidwa boma lina lililonse mdziko muno, koma koyamba agawa ku maboma 11. Ndoti phase 2 azagawa maboma ena kuphatikizaponso boma la Chiladzulo. Chifukwa mdziko muno tikafufuza kwambiri, njala ili boma lina lililonse, sinasiye mbali. Mwina kupatula pang'ono Lilongwe ndi Dedza, kumene anthu amapezako mwina mabizinesi, kumakagula chimanga, kumakagulisa maboma amene achulidwa chakuti ndi anjala kwambiri. Izozo ndiye ndizona zake. Koma mutafufuza mpeza Lilongweso ili mugulu loyandira nawo chimanga. Senza kuti chimangachi chigawidwa ndithu boma lina lililonse kuphatikiza boma la Chiladzulo. Choncho anthu a Chiladzulo simunaswayidwe. Boma la Chiladzulo sinakide kumbali, koma phase 1 yayikidwa maboma 11, ndiye kubweranso phase 2, phase 3 kumalizitsa. Memo limene ndithu boma likugwira ntchito zawo. Ena sama ndifunsa dzulo ndikuyenda pansewu kundiyimbira, Pastor Shumba, kodi basi mamaliza kusankha nduna zikukhala bwanji? Boma la DPP la chaka chinotu si boma la DPP imene anthu mwakhala mukulidziwa. This is a proven leadership. Zimene likupanga boma li chaka chino nzodabwitsa, komanso zosangalatsa, komanso zopasa chiyembekezo kwa Malawi. Nduna zisankhidwa. Sitifuna kungosankha nduna poti Ashumba anatiyankhulira kwambiri nthawi ya kampeni, anadzudzula kwambiri MCP, ndiye basi tiyapaso nduna Pastor Shumba asikapanga nawo chanu ndunawo. Tikuyang'ana kaye mapepala anu ndotani, kodi tikakuyikani apa anthu adzamva kukoma kapena adzamva kuwawa? Ndi mmene zikukhalira. So sizikutengera kuti Pastor Shumba anayifera, anthu ambiri mukuyankhulatu zambiri, Pastor Shumba inu ndi akuyikani pati, inu mumafuna tandiyika pati. Tachula na Malawi, muchule nokha kuti Pastor Shumba limene mwagwirira ntchito akuyikeni pakuti. Chifukwa kuti Pastor Shumba sakudandaula. Mukafufuza kwambiri Pastor Shumba mupeza kuti akugwira ntchito nawo za boma. Pastor Shumba akugwira ntchito za chipani. Pastor Shumba akugwira ntchito limodzi ndi Amalawi. So musadandaule nazo za Pastor Shumba, zawo zili bwino. Pena paliponse ndikupezeka. Kuboma mupeza ndili ku office. Kundale mupeza ndili kumeneko. Kudziko mupeza ndikuyankhulirabe ya Malawi sindasiye. So ine ndikupezeka magawo onse ofunikira dziko lino zili pabwino, musadandaule Malawi. Kwangosanu kuti a president alengezetse basi. Koma china chimene zimafunika kuti munthu azipanga kuboma, kuchipani, kumtundu wa Malawi, kumpingo, ine zili pabwino. Ndikugwira ntchito a Malawi. Sindizasiya kukutumikirani. Sindizasiya kugwira, ndipo sindizalandira banzi neliyonse ine ndikukhala chete. Unless otherwise.
Ndanena kuti unless otherwise ifa pali zinthu zina zimene zikhoza mwina kundipangisa kuti mwina ndisamvekenso chifukwa cha malamulo ama amene ndingapite kukagwira ntchito. Koma as of now ayi ndithu we are doing things together as Malawians, so don't worry osadandaula Malawi. Pastor Shumba alipo azapezekapo ngati ali ndi moyo kukuyankhulirani, kukutsotezani. Pali nkhani zina zimene zikuvuta kwambiri boma la Nsanje, makamaka constituency ya Nsanje Lalanje, kuti chipani cha DPP chikugwedezeka kwambiri. Anthu sakumvesa kuti chikuchitika ndi chani chifukwa cha kutengedwa kwa aphungu ena amene anayima paokha kulowa mchipani cha DPP. Ndimafuna ndingoyankhulapo mochepa kwenikweni, sine spokesperson wa chipani, koma ndiyankhulapo mochepa kuti anthu aku Nsanje Lalanje dekani. Ngati muli anthu a DPP, dekani mukhale a DPP. Ndinene izi kuti Mai Gladys Ganda ndi memba wamkulu ku chipani cha DPP. No matter kuti mpando umene iwo amayima ngati phungu sanawine, koma ndi memba wamkulu ku chipani cha DPP. Mai Gladys Ganda ku DPP ndi mulangizi wa president pa nkhani zina. Izozo ndifuna muzidziwe kwambiri anthu aku Nsanje Lalanje. Choncho Mai Ganda ndi munthu wa chipani, ni memba wa chipani, sagwedezeka, sanagwedezekepo, sanasiyepo chipani chilowe mchipani cha DPP, sanathawepo kukayamba chipani china. Ayi. Ndipo mu chaka cha 2020 DPP itagwa, Ganda ndi amene wagwira chipani cha DPP ku constituency ya Nsanje mwaso boma la Nsanje Lalanje pamodzi ndi Katsayira. Anthu ndimezo muzidziwe lero. Choncho DPP ikamayang'ana mamembers ofunikira kwambiri ku chipani, imaonanso kuti kuli Mai Gladys Ganda ku chipaniko ku Nsanje. Ndi amene akuthawa kuti sakufuna kugwira ntchito ndi Mai Ganda, ndi akufuna kugwira ntchito ndi anthu ena, apange poli ndi chisankho chawo chimene akupangacho. Koma tsiku lina azadzindikira bwino patsogolo kuti we have made a mistake. Chifukwa Mai Ganda alipo, sanachoki, ali komweko, ndipo akutumikirabe constituency yawo. Mene ndi constituency yawo, sangayisiye. Kugwa pa mpando sindiye kuti watha pa china chilichonse. Pali anthu ena anakha mwachitsanzo, ndipereke chitsanzo kwa Mai Patricia Kaliati. Chaka cha 2020 anagwa pa mpando awo, koma sanasibe kutumikira dera lawo, kuthandiza anthu awo. Ndifake chaka cha 2025 chino Mai Kaliati yawinanso dera lomwe lija. So that's a good example. Mine Amalawi mwina mukhale nawo makamaka ku Nsanje Lalanje. Musagwedezeke zinthu zazing'ono. Imani nji pa Mai Ganda, imani nji pa DPP. Gwirani ntchito yachino ya chipani ndi DPP. DPP imakudziwani kuti Nsanje Lalanje kuli Nsanje kuli constitution ya Nsanje Lalanje, ndipo adindo alipo ndi awa. Mukapita ku office ya ku region, ya ku Southern Region, mu office yawo, maina anu ali kumeneko kuti ndinu a chipani cha DPP. Ndiye mukagwedezeka ndi kuchoka, pali mwambi amati pachoka nzako pali malo. Wina akabwerapo musazalire. DPP ikhala yabwera kudzakhala. DPP yabwera kudzakhala. Mawangawa mwachite noti.